man afait ila akhirih. Ai, wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait. Ai ma'ahum lan daraja fi salkihim wa barik li fi ma a'tait wa qini syarra ma qadait. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait. Tabarakta rabbana wa ta'alait. Falakal hamdu ala ma qadait. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Rafi'an yadaihi hadzwa mankibaihi. Hal keadaannya yang membaca kunut itu yang mengangkat ia akan dua tangannya akan bertentangan dua bahunya. Nah, walau halas sana'i, walaupun pada ketika puji. Nyang tapeumakna nyang beutôi, hal keadaannya yang membaca kunut itu yang mengangkat ia, nya orang yang membaca kunut akan dua tangannya, akan bertentangan dua bahunya orang yang membaca kunut. Walau halas sana'i, walau ada ianya orang yang membaca kunut itu pada ketika sana, pada ketika puji. Kasairil ad'iyati, seperti ketinggalan segala doa-doa. Lil itba'i, karena itba', amrun muttaba', artinya mengikuti perbuatan Rasul. Mantong bicara tentang masalah kunut. Karena disunatkan tabaca kunut bak watée suboh, yaitu lheueh ta-iktidal, lheueh nyan tabaca kunut. Ataupun meunyoe tabaca kunut nazilah pada saat terjadi penyakit, walaupun na musoh, walaupun kon mandum teuh, na sebahagian ureuëng Islam yang terkena musoh ataupun yang terjadi musoh, maka geutanyoe sunat tabaca kunut. Contoh miseue lagée di Suria, ha? Ha, ngon apa? Ke Palestin. Ha, berarti melawan ngon ureuëng kafé ataupun ngon Yahudi. Boh ureuëng Islam di Palestin. Geutanyoe sunat tabaca kunut. Tabaca doa ataupun tabaca kunut. Kunut, kunut nazilah. Nyang tabaca lé geutanyoe setiap rakaat terakhir bak watée i'tidal, yaitu setiap sembahyang lima watée. Asa, luhur, maghrib, kemudian isya dan suboh. Lagée takheun kunut nazilah, Allahumma dfa' 'annal bala. Ha? Apa lom? Wal ghala wal waba. Allahumma ansurna, Allahumma ansur nasraddin. Ha, wakhdzul man khadzaladdin. Ha, jadi tapeugah, Allahumma ansur, ya Allah, tolonglah man nasraddin. Orang yang, apa namanya, merusakkan agama, ataupun orang yang tulông agama Allah, lagée awak Palestin nyang tulông agama Allah, berarti awaknyan na musoh, neutulông ureuëng nyan daripada musoh. Dan wakhdzul man khadzaladdin, ya Allah, hinakan ureuëng-ureuëng yang menghina agama. Ya, nyan salah satu daripada doa nazilah. Jadi watée tabaca kunut, nyan taangkat jaroe beuseuteuntang deungon dua bahu. Dua bahu. Ya, nyan adab geutanyoe dalam berdoa. Jadi beuna dua bahu. Inoe. Inoe. Meunoe peujeuet, meunoe peujeuet. Pokok jih beubrat watée bacut. Nyoe ureuëng kadang-kadang watée geuleueng jaroe watée baca doa, lagée ureuëng meunoe lagée meunoe. Lagée hana yakin lah. Ha? Lagée ureuëng neutrok pun. Jadi hana keyakinan lagée nyan. Nyan bak ibadah hana murah. Nyan berarti ureuëng murah ibadah. Jadi doa mantong hai baik kena wujud. Nyan beuna. Kan hana terima-terima. Ha. Mantong seolah-olah, "Ya Allah, terima, terima, terima." Geutang deh. Jadi hana yakin tu dah. Jadi harus, ha, secara keadaban kita berdoa, tapeujaroe beutentangan dengan dua bahu. Ya, beuna doa. Malah Rasulullah dalam satu riwayat, watée geumeudoa, geubeuet jaroe sampai deuh diet. Nah, berarti ka leubeh manyang daripada dua bahu. Berarti nyoe sikureueng-kureueng jih beuna dua bahu. Walau hala sana, walaupun ketika geutanyoe tabaca sana, dah sana dalam kunut. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, wa innahu la yadhillu man walait, wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, falakal hamdu ala ma qadait. Nyan geukheun deungon sana. Nyang doa teuh, "Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait." Nyan doa kunut. Sedangkan fa innaka taqdi nyan kheun sana, pujoe. Ha, peue makna? Fa innaka taqdi, Engkau yang menghukum, ya Allah, wa la yuqda alaik, tidak ada yang sanggup menghukum di atasmu. Ya, berarti dia hana sanggup tahukum kepada Allah. Allah yang hukum dia. Nyan makna daripada fa innaka taqdi. Jadinya geukheun deungon sana, walau hala sana bék tapeutron. Bék mantong tamong fa innaka taqdi, ka tapeutron jaroe. Nah, hana, hanjeuet lagée nyan, sunat, sunat jih teutap mantong lagée that. Bék tarubah-rubah. Lagée nyan duek tahiyut. Watée takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah," tabeuet. Bék lé nyan tapeutron lom. Nyan hana makruh. Ha? Teutap pada posisi lagée watée tapeue. Ya, bék tapeutron lé. Ya, kasairil ad'iyati, seperti ketinggalan segala doa-doa. Meunan cit tabaca doa-doa laén dalam seumayang tadi. Ya, tabaca doa dalam seumayang ataupun tabaca doa bak ureuëng meuninggai, nyan teutap tabeuet jaroe, yaitu bertentangan dengan dua bahu. Lil ittiba'i, nyan adalah amrun muttaba', ataupun mengikuti cara baginda Rasul. Wa haitsu da'a li tahsili syai'in, dan pada tempat sekira-kira berdoa ianya seorang untuk menghasilkan sesuatu. Kadaf'il bala'i anhu, seperti menolak bala, anhu, daripadanya seseorang, fi baqiyati umurihi, pada ketinggalan umurnya seorang. Contoh lagée tanyoe, tameudoa untuk hasil sesuatu, dah hasil sesuatu. Lagée takheun, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din." Nyan untuk talakée bahwa selamat dalam agama. Dalam agama. Nyan jaroe watée. Nyan nyang paling berat, ya. Fi baqiyati umri, ja'ala batnahu kaffaihi, menjadinya seorang akan batin dua tangannya seorang ataupun dua peuleueknya seorang kepada langét. Jadi, watée tameulakée untuk hasil, tabeuet watée. Ya, nyan nyang ka biasa, ya. Kemudian, au li raf'i bala, ataupun untuk dirafakkan bala. Waqa'a bihi, yang terjadi ianya bala dengannya seorang. Geutanyoe na taalami suatu cobaan, ataupun dalam saboh gampông na cobaan. Ka takheun, "Allahumma dfa' 'annal ghala." Mana dfa' peue? Angkat. Nah, talakée geuangkat bala. Geuangkat bala. Nyan ja'ala dhahrahuma ilaiha, niscaya menjadinya seorang akan keduanya dua batin ataupun dua peuleuek jaroe, ilaiha, kepadanya langét. Nyoe nyang watée. Bék nyoe watée. Nyan, nyang biasa lé takheun, "Allahumma dfa' 'annal ghala'a wal waba'a." Ka peuleuek jaroe. Nyang meunyoe inoe sampai dibuet. Aneh, aneh. Di kamar empat. Aleh, hana balik jaroe pekon. Ya. Mereka hana berubah, ha? Mereka hana berubah. Tapi nyoe yakin dia, sebab geubuet lé ulama. Oh, ha? Makanya geubuet. Jadi, bahkan gohlom tapeubuet secara keyakinan karena gohlom tarumpok lam kitab. Jadi, watée ka tapeubuet, ka tarumpok. Ya, ban tarumpok, teuntée nyan hana ragu dilée. Ya, setiap watée na doa yang berkaitan dengan rafa' bala, supaya geuangkat bala lé Allah Taala, nyan takheun, ha, tabalek ya? Tabalek ya. Nyoe bak huköm ureuëng baca doa kadang-kadang hana teumpat rafa'. Nah, geutanyoe nyang na tateupeue bak tabalek jaroe nyang keu Allahumma dfa' 'annal bala wal waba, kan? Sebenarnya jih, Allahumma ansur man nasraddin wa khdzul man khadzaladdin. Nyan berarti tarafa' cit. Berarti masuk bagian rafa' cit. Berarti tatulak, ha, bék teurimong. Bék teurimong, bék na bala. Nyoe bala nyang kana, maksud jih. Bala nyang kana berarti beugadôh, ataupun beugangkat. Meunyoe atra untuk peuhasil, atra nyang gohlom na beuna, nyan teuntée nyang berbentuk jih nikmat. Ha? Nah, harapan ataupun doa geutanyoe kepada Allah untuk menghasilkan sesuatu. Kadaf'il bala, ya, untuk teudafa' bala. Wa yukrahur raf'u li khatibin halatad du'a, dan dimakruhkan akan rafa' ataupun mengangkat tangan bagi khatib halatad du'a, pada ketika doa. Pada ketika doa. Contoh miseu jih lagèe khatib baca khutbah. Nyan bèk geuh nyan ka baca doa, ka baca jaroe. Nyan hana disunatkan untuk brat jaroe. Nyan meunyoe kalon khatib berarti geuboh jaroe, nyan berarti hana muphom jih. Kadang-kadang karena hana tungkat bak jaroe, biasa jih mungkin jeuet keu han geuboh jaroe karena na tungkat bak jaroe. Oh, nah. Tungkat na dekat ladôm. Apa? Tungkat lam keuti ke tak? Dekat tungkat lam keuti, penting geuboh jaroe kan? Hana sunat. Makruh. Pokoknya makruh. Jadi, nama khatib, nyan watèe geubaca doa, bèk, peurakan bèk geuboh jaroe. Boh bak khutbah Jumat ataupun bak istisqa, seumayang lagèe ujeuen, ataupun watèe di Arafah, watèe khatib, watèe khutbah di Arafah, ataupun watèe di Mina, ataupun watèe tarwiyah, nyoe bèk geuboh jaroe watèe doa. Ya, nyang buet adalah ureueng deungoe mantong. Ha, watèe geuamin. Amin. Ha, berarti geuboh jaroe. Binahwi Allahummahdini fiman hadait. Jadi cara geutanyoe ataupun isi daripada kunut, nyan keuh kunut nazilah, berarti kunut suboh. Geupeugah inoe binahwi. Berarti jeuet cit dengan kalimat nyang laén. Hana meucéh Allahummahdini fiman hadait. Cuma meunyoe Allahummahdini fiman hadait, nyan teumasok ata nyang geubaca lé baginda Rasul. Jadi, geutanyoe taikuti sebagai amrun muttaba. Cuma nyang leubeh gét, nyang keuh Allahummahdini fiman hadait. Ya. Di dalam inoe na geupeugah, binahwi tameukunut tabaca Allahummahdini, dallini dilalatan mausulatan ilal maqsud. Ya Allah, tunjukkanlah kami kepada jalan yang sampai kami kepada maksud. Wa'afini, dan maafkan ulôn, min mahanid dunya wal akhirah, daripada keuhinaan dunia dan akhirat. Afiyah makna jih geutanyoe hana rôh dalam keuhinaan dunia dan akhirat. Akhirat. Fiman afait. Wa tawallani. Makna tawallani, wilayah, qarribni ilaik. Ya, dan lakée Allah beugeuwilayah keupada geutanyoe, geupeutôh geutanyoe deungon Allah. Ataupun, "Unsurni fi jami' ahwali." Neubantu, ya Allah, lôn pada sekalian ahwal, pada sekalian hal lôn. Jadi, nyan makna daripada Allahummahdini fiman hadait. Kemudian, ila akhirihi, hingga akhirnya, berarti sampai akhir daripada kunut. Akhir daripada kunut, sigohlom tamong, fa innaka taqdi, ya. Nyoe na, inoe na geupeugah aju. Wa'afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait. Artinya, ma'ahum. Beserta mereka itu, lan daraja fi salkihim, yang sungguh masuk dalam jalan mereka itu. Wa tawallani fiman tawallait, pada orang-orang yang engkau tauliah, yang engkau dekati, ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh pernah, nyang ka lheueh geubri nikmat lé Allah, dekat dengan Allah. Dan lakée tanyoe beulagée ureuëng nyan, artinya beutatamong dalam jalan-jalan sebagaimana ureuëng nyan tong Allah ataupun sebagai wali Allah. Makanya geukheun wali. Pakon geukheun wali keupada ureuëng nyang ibadah tinggi, ataupun derajat gobnyan ibadah nyang tinggi, geukheun ngon wali. Karena wali nyoe adalah toe, makna wali adalah qarib. Ha? Ureuëng nyang toe deungon Allah. Jadi, meunyoe ka sidroe ureuëng geulakab deungon wali, berarti ureuëng nyan ka toe deungon Allah. Allah. Berarti makanya inoe geukheun fiman tawallait, pada barang yang telah engkau dekati. Ya. Supaya lé geutanyoe roh tapeubuet jalan-jalan nyang geupeubuet lé ureuëng-ureuëng awai nyang tong Allah. Wa barik li fima a'tait, dan berkahilah bagiku pada barang yang telah Engkau berikan. Rezeki nyang ka geubri lé Allah nyoe mudah-mudahan beubeurkah. Ya. Beurkah rezeki, bisa jadi rezeki hana le, tapi lé geutanyoe Watèe tapajoh jeuet keu nikmat. Ya, hana rôh tapeurgunakan bak atra maksiat. Meunyoe memang reuzeuki le, tapi geutanyoe hana rôh tapakèk bak nyang geuanjurkan lé Allah, nyan hana makna cit, berarti hana makna berkah. Nyang tamong péng 20 juta sidroe. Tapi habéh nama, watèe trok buleuen, ka hana sempurna habéh. Ya. Habéh tu tiga item tu, ya. Jadi hana empat. Wa qini syarra ma qadait, dan lepaskan aku akan keburukan apa saja yang telah Engkau hukum. Fa innaka taqdi, sesungguhnya Engkau nyang ka berutama dalam sana. Kheun bunoe, as-sana, puji nyang keunyoe. Fa innaka taqdi, maka sesungguhnya Engkau itu yang menghukumkan, wa la yuqda alaik, tidak dihukumkan di atas Engkau. Wa innahu la yadhillu man walait, dan sesungguhnya tidak akan hina orang-orang yang telah Engkau dekati, wa la ya'izzu man adait, dan tidak akan megah orang-orang yang telah Engkau musuhi. Meunyoe ureuëng ka geumusoh lé Allah, teuntèe han sampai lé jalan untuk tong Allah. Meunyoe ureuëng nyang ka geupeutoe lé Allah, nyan adak meurangkasoe peujiôh nyoe han jeuet, han jiôh lé. Meunyoe ka geumusoh lé Allah, dan peutoe tanyoe hana sanggob peutoe. Nyang meunan ka takdir Allah. Tabarakta Rabbana wa ta'alait, falakal hamdu ala ma qadait, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nyang ka kali kunut, eh? Wa tasannu akhiruhu as-salata wassalama ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan disunatkan pada akhirnya akan mengucapkan salah dan salam ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyang keutakheun, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya. Dan salah satu daripada doa dan salawat. Lain dia cit. Wa ala alihi, dan kepada keluarganya. Ha, takheun cit, wa ala alihi, ha, wa la tusannu awwalahu, dan tidak disunatkan akan berselawat pada awalnya kunut. Meunyoe geutanyoe watèe tabaca doa nyang laén selain daripada kunut, nyan bak awai sunat tameuseulaweuet, bak akhé pun sunat tameuseulaweuet. Maka jih geutanyoe watèe tameudoa, "Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad." Tetap na tameuseulaweuet. Karena geusunatkan bak awai doa dan geusunatkan pada akhé. Cuma meunyoe bak kunut, hana geusunatkan takheun seulaweuet bak awai. Jadi tetap tambahi Allahumma hdini fiman hadait langsung dalam membaca doa. Wa yazidu fihi man marra qunuta amril ladzi kana yaqnutu bihi fi subhi. Dan dilebih padanya kunut oleh man marra. Man marra, dah man marra. Berarti nyang kon khatib. Meunyoe khatib bèk leubeh lé. Tapi meunyoe geutanyoe man marra, ureuëng kon khatib, ataupun lé geutanyoe bak seumayang sidroe ateueh, ataupun lé geutanyoe ureuëng taseumayang berjamaah tapi ka mahsurin, ka teubatas jamaah, ka jeuet meunan, ka jeuet treb-treb, nyan na tamah lom. Ya. Imum nyang mahsurin ataupun nyang teubatas jamaah jih, nyan jeuet leubeh. Kunut Umar alladzi kana yaqnutu bihi, yang ada ianya Umar itu berkunut ia dengannya kunut pada waktu subuh. Peue teuma geubaca kunut lé Umar? Wa huwa, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdika wa nu'minu bika wa natawakkalu 'alaika wa nasna 'alaikal khaira kullahu, nashkuruka wa la nukaffiruka wa nakhlu'u wa natruku man yufajjiruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilaika nas'i wa nahfadu ay nasra'u, narju rahmataka wa nakhsya 'adzabak, inna 'adzabakal jaddu bil kuffari mulhiqun. Walamma, habéh. Nyan na sagai tamah. Jadi, jeuet tatamah nyang geukunut oleh Umar, sebagaimana geusunatkan kepada ureuëng-ureuëng nyang laén nyang kon imum ataupun khatib. Jadi, dalam apa? Allahumma inna nasta'inuka, ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya kami, kami minta pertolongan akan Engkau, wa nastaghfiruka, dan kami minta ampun akan Engkau, wa nastahdika, dan kami mohon petunjuk akan Engkau, wa nu'mina bika, dan kami beriman dengan Engkau, wa natawakkalu alaika, dan kami bertawakal kepada Engkau, wa nasna alaika, dan kami puji di atas Engkau, al-khaira, atas segala kebaikan, kullahu, tiapnya kebaikan. Naskuruka wa la nukaffiruka. Kami syukur akan Engkau, wa la nukaffiruka, dan tidak kami ingkar akan Engkau. Wa nakhlu'u wa natruku man yufajjiruka, dan kami tinggal dan kami hilangkan man yufajjiruka, akan orang-orang yang berbuat fasik ia akan Engkau. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli. Ya Allah, ya Tuhanku, akan Engkau kami sembah, wa laka nusalli wa nasjudu, dan bagi Engkau kami sembah, kami salat ataupun kami bersembahyang, wa nasjudu, dan kami sujud. Wa ilaika nas'i, dan kepada Engkau kami berjalan, wa nahfadu, nasra'u, narju, dan kami mempercepat, kami harap akan rahmat Engkau, wa nakhsya adzabak, dan kami takut akan azab Engkau. Inna adzabakal jaddu bil kufri mulhiqun. Sesungguhnya azab Engkau itu yang bersungguh-sungguh bil kuffari, dengan orang yang kafir itu yang dihubungkan, ataupun yang terhubung, mulhiqun. Bil kuffari mulhiqun. Jadi, azab hanya kepada ureuëng kafir, macam lagée. Bék roh azab kepada misalnya ureuëng Islam. Nyang keu nyang tambahan, kunut. Tapakat? Tapakat kheun? Pakat, pakat. Ilôn aja tu je. Pernah dapat. Pakat nyang hana kadang tu. Karena meunoe, paling na kunut alèh tapha dari jumbo kan. Watèe gohlom balek dah, dah kunut. Kenyang lagi dah. Alèh hana tamah-tamah lé. Iya, jameun gubernur, Allahumma hdini fiman hadaita, tapi ureueng meunan kheun hadaita, hana kheun hadait. Nyang nyoe bak baca dah perubahan. Ya, baca dah perubahan. Kira kawan ikut. Hadaita. Apa ni? Wakaf, betul, kan? Betul. Wakaf dengan len, nyan mandum len nyan. Kan apa kan ditamah dalam mat nyan. Nyan kan dengan len. Jadi hana panjang. Bèk Allahumma hdini fiman hadait. Nyan kan lah. Berarti hadait. Jadi nyan len, meunyoe makna len lembut cara baca jih. Allahumma hdini fiman hadait, hadait, wa afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait. Karena ilikot ya maté, kon baréh kasrah. Berarti hana teumasok ya nyan huruf mad. Nyang geukheun huruf mad meunyoe ilikot ya kasrah. Meunyoe ilikot alif fathah ataupun baréh wateuh, meunyoe ilikot waw baréh dhammah ataupun baréh cukôp. Nyan baru geukheun ngon huruf mad. Nyan panyang dua harkat. Ka mengerti, ya, kan? Ka, insyaallah. Walamma kana qunutus subhil madhkuri awwalan sabitan an Nabi sallallahu alaihi wasallam qaddama ala hadha. Ha? Dan manakala adalah kunut subuh yang telah disebutkan pada kali pertama, itu sebut daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qaddama ala hadza, niscaya mendahului ianya musannif di ateueh ini. Karena Allahumma hdini fiman hadait, nyan soe nyang kheun? Nabi. Nabi. Sedangkan yang kedua soe kheun? Umar. Allahumma inna nasta'inuka, nyan Umar nyang kheun. Maka geudahulukanlah nyang Nabi kheun daripada nyang geukheun lé Umar. Lé Umar. Meunyoe geutanyoe memang na watée dan kon tadong imum, peurangkat imum nyang kon mahsurin, nyoe bèk takheun. Ha? Tapi meunyoe keupada imum nyang mahsurin, nyang teubatas jamaah, nyan silahkan takheun nyang geukheun lé Umar. Cuma lé imum mahsurin pih tan jeuet keu. Hana gawa. Gimana? Imum mahsurin pih tan jeuet keu, ya. Jadi hana kheun, tetap keupada dengan Allahumma hdini undang. Famin samma, maka daripada di sana, lau arada ahaduhuma qattan iqtasara 'alal awwali. Maka daripada di sana, jikalau merencana oleh seseorang keduanya, jikalau merencana inya seorang ahaduhuma akan salah satu keduanya, mantang-mantang iqtasara 'alal awwali, niscaya menyimpan ia di atas yang pertama. Yang pertama. Meunyoe peureulèe lé tanyoe salah saboh, hai tabaca dua boh, hana jeuet teuh. Ka keuh berarti tacok yang pertama. Yang pertama. Pertama, karena ada yang pertama geukheun Rasulullah. Wala yata'ayyanu kalimatul kunuti, dan tidak tertakyinlah kalimat-kalimat kunut. Jadi kalimat kunut sebenarnya ata laén jeuet cit, hana tertakyin, ya. Nah, meunyoe tanyoe memang jeuet tabaca, peureukeuen jeuet takarang doa-doa yang laén yang berbentuk dengan sana dan na berbentuk dengan doa, nyan jeuet hana masalah. Ya? Jeuet tabaca. Hana meucéh tabaca dengan, hana meucéh tabaca Allahummahdini fiman hadait. Nyan hina dia na peugah ureueng nyan. Bahwa nyang geukheun dengan kunut kan baca. Kunut nyan adalah perbuatan. Dan geutanyoe melebihi daripada batas dan iktidal, geutanyoe ka berkunut dan na tairada, na rencana. Nyan sama dengan geutanyoe ka meukunut leuheut. Ya. Nyan walaupun tapeugah droe dan hana meukunut, meunyoe memang ka leubeh tadong daripada batasan iktidal, nyan geutanyoe ka na kunut pada hakikatnya. Alèh nyan nyang lucu lagèe nyang peugah uroe nyan. Awak nyang hanjeuet kunut. Jikheun seumayang ureueng meukunut. Tapi hana jiakui jih. Watèe geubaca kunut lé ureueng, lé teungku imum, ijih pih lé jaroe cit. Adapun hana lé jaroe, idang keudroe. Hana baca doa. Tapi padahai ka jih, jih ureueng ka meukunut cit. Karena ka idang leubeh daripada dong tumakninah. Kecuali bila ijih iparah, ya. Lheueh watèe lheueh beureukat tumakninah, langsung iparah. Watèe teungku imum baca kunut. Nyan baru jeuet tapeugah jih hana baca kunut. Tapi untuk menghormati nunggu. Ha? Oh, hana menghormati undangan. Nyan ho, maksud jih meunoe, tapi nyang boleh peugah, meunyoe peugah jih hana kunut, hana patéh. Karena maksud daripada kunut dan daripada kadar tumakninah, daripada, leubeh daripada kadar dan iktidal. Nyan ka beukunut dia nyang beukheun. Cuma masalah geutanyoe tabaca doa nyoe, adapun doa nyang geubaca lé Umar, nyoe sunnah nyang laén. Nah, dan oh, teukeudi hana tabaca doa nyoe, jeuet cit. Nah, tadong keudroe deungon doa nyoe. Jeuet cit dalam baca kunut. Apa kan dalam kunut. Dalam, kadang kadar tumakninah, ka jeuet geutanyoe teumasok ureueng nyang berkunut. Karena makna hukum lagèe ureueng peugah teungku nyan kiban hukum tu? Jawabnya? Nyoe. Hai. Memang aliran bukan aliran geutanyoe. Nyang keunan jeuet masalah. Pemahaman memang keu pemahaman tanyoe, pernah dalam hukum memang kawan. Kan sebab na jadi kan, jadi bak tuboh memang berdekatan ngon langganan jih. Ya. Tanyong dulu. Peue jeuet droeneuh hai maksud jih lagèe meuah kan. Lah memang hana geuakui keu nyan. Tapi miseue geuikot, geuikot tuboh. Ka keuh hana gileuh nyoe peudong. Nyang hana geuakui pun. Hana geuakui, hana geuakui pun. Hana geuakui, ya. Walaupun watèe di imum geubaca kunut, ikut hana gileuh. Hana gileuh, hana gileuh. Tapi geudong ikuti imum. Jadi nyan meunoe, geutanyoe tahsin dan, kan? Oh, teukeudi gobnyan hana geubaca kunut, gobnyan dalam iktikad, peureukeuen, gobnyan sama lagèe iktikad deungon baca lagèe seumayang. Berarti gobnyan hana geumeukunut, geupeugah hana geumeukunut, seumayang teutap sah, karena kunut nyan adalah hukum sunat ab'ad. Ha? Oh, hana geumeukunut, geuikot ureueng meukunut, ha? Nyan sama dengan gobnyan mantong sah seumayang jih. Pakon? Karena geuikot bak sunat ab'ad. Cuma hana geubaca doa sagai, tapi gobnyan teutap na geudong lagèe geudong geumeukunut. Geumeukunut. Tapi kan hana geuakui geumeukunut, berarti kan geumeukunut kan? Ha. Tapi hana geuakui, hana geuakui. Awak nyan dok kunut. Ya. Benar kan? Ha. Ya. Iktikad hana. Bak iktikad lagèe masalah jih. Nyang hana jak sah seumayang karena iktikad gobnyan hana kunut. Hana kunut. Berarti geupeubuet atra nyang hana lam iktikad nyan bisa membatalkan seumayang jih. Kan sedangkan lam seumayang nyan, dia kan yang dari ini, tiga dia baca kunut, kan? Ya. Gepreh dirinya. Seumayang hana batal seumayang. Meunyoe memang dasar perkara nyoe, bateue. Bateue, ya. Meunyoe lagèe pemahaman tanyoe. Meunyoe awaknyan na peumahaman, kan ka keuh. Hana teupeugah dia kan? Ya, dasar peumahaman. Nyoe meunyoe ie mantong hana peubuet sapeue pih, hana berkaitan dengan sembahyang, nyan bateue sembahyang. Ka melebihi tumakninah. Kecuali ureueng hanjeuet. Nyan adak hana hanjeuet, kon bak sunat meu'ah. Adak trok bak Fatihah pun, yue dang kadar baca Fatihah. Ya. Fayujzi'u anha ayatun, maka memadailah daripadanya kunut, daripadanya kunut oleh ayat. Tadammanat du'a, yang mengandung ianya ayat akan doa. Contoh, lé tanyoe hana hanjeuet, ataupun hana tabaca Allahummahdini. Tapi na ayat Al-Quran yang mengandung doa. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Nyan ka doa. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Ka keuh baca nyan mantong. Na sunat cit, artinya meureumpok apa? Meureumpok apa? In qasadahu. Nah, jika mengkasadnya seorang akannya kunut. Tabaca ayat Al-Quran, tapi takasad kunut. Contoh ka akhir Baqarah. Lagèe contoh akhir Baqarah. Surah akhir Baqarah. Lillahi ma fis samawati. Kita pun tengok. Nyang kita tengok, nyang kita di atas akhir Baqarah. Baqarah. Jadi, jeuet sinan sebenarnya. Wa kadza du'a mahdhun, dan seperti demikian doa yang semata-mata. Ha? Artinya, doa yang semata-mata, doa semata-mata bukan? Oh, berarti hana maksur. Ha? Doa nyang ka maksur ataupun doa nyang geupeubuet lé Rasulullah. Nah, geutanyoe doa nyang terjadi tapi kon atra nyang ikut kepada baginda Rasul. Walau ghaira ma'surin, walaupun ketiadaan maksur. Makna maksur hana datang daripada sahabat, hana datang daripada Rasulullah. Qala Syekhuna, berkatalah Syekhuna Ibnu Hajar, "Walladzi yattajih annal qanita li nazilatin ya'ti bi qunutis subhi summa yakhtimu bi sunnati raf'i tilkan nazilah." Dan bermula alladzi yang kuat, artinya pendapat yang kuat, annal qanita, sesungguhnya orang yang membaca kunut bagi nazilah, bagi karena sakit penyakit ataupun bala, mendatangi ianya dengan kunut subuh, kemudian menyudahi ataupun mengkhatamkan dengan meminta rafa demikian nazilah ataupun demikian penyakit. Cuma pendapat yang kuat dalam mazhab, menurut geupeugah lé Syekhuna Ibnu Hajar, bagi ureueng nyang berkunut nazilah, baca kunut karena untuk gadôh, watèe seumayang suboh. Jika nyan geubaca ilèe kunut biasa, kunut suboh, Allahummahdini, kemudian watèe akhé teuk baru geusudahi dengan nazilah, dengan doa-doa untuk lakèe rafa bala ataupun rafa, kan, rafa penyakit. Ya, baca doa nazilah itu yang rafa. Wallahu a'lam bishawab.